25-гӀа йола урок. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. فصل مسألة إظهار الدين. Дин гучадаккхара дола хаттар да вай хӀанз дувцар. Ер вай урокаш дӀайолалуча хана, жай дӀадолалуча хана, хьалхарча урока чу хьоадаьдар вай, е жай, е декъала да, хьалхарча дакъа чу кераста нахаца моастагӀал лаца дезар, из важиб долга, царех дӀахада везарг дар белгалдоаккхаш, из дувцаш, дукхагӀа мел дола жай дӀачакхдаьлар вай. Цул тӀехьагӀа саг муртад хулаш йола хӀамаш хьоадаьр вай. Цул тӀехьагӀа дӀаяхача урокагахьа царна тоам маца бе йиш я, царна маца мутӀахьа хилар гучадаккха мегаргда, цхьан урокагахьа из белгалдаьккхар вай. ХӀанз дин гучадаккхар яхаш дола хаттар, хьай дин открыто леладар яхаш дола хаттар, из белгалдоаккхаргда вай. وأما المسألة الرابعة, диълагӀа дола хаттар. وهي مسألة إظهار الدين, дин гучадаккхар яхаш дола хаттар да-кх из. فإن كثيرا من الناس قد ظن أنه إذا قدر على أن يتلفظ بالشهادتين ويصلي الصلوات ولا يرد عن المساجد فقد أظهر دينه وإن كان مع ذلك بين المشركين أو في أماكن المرتدين، وقد غلطوا في ذلك أقبح الغلط. ТӀаккха дуккхача наха мотт шоаш низ кхоачаш ба аьнна хет, шоаш низ кхоачаш ба аьнна мотт царна, шоаш لا إله إلا الله محمد رسول الله дӀааьнначул тӀехьагӀа, шоаш ламазаш, пхи ламаз, кхыдола ламазаш де шоай вӀаштӀехьадаьлча, шоай низ кхаьчача, шоаш маьждиге ца а бохийташ, юха ца бетташ хилча, кераста нах маьждиге ухийташ хилча, шоай дин гучадаьккха да аьнна мотт дуккхача наха. Ше кераста наха юкъе вахаш вале а, цу хӀамаш ше юха ца техача, из гучадаккхар да мотт цхьацца дуккхача наха, йоах. Е муртадашта юкъе ше вахаш волаш а, хьай цар хьо, уж хӀамаш хьо юха хьона ца тохаш хилча, уж хӀамаш хьога хьадайташ хилча, хьай дин открыто леладеш ва аьнна мотт дуккхача наха. Ше гучадаьккхад аьнна мотт. Цу хӀамангахьа гӀалат баьннаб уж, йоах, ирча гӀалат баларх, ирча гӀалат баьннаб уж. Из мотташ бола нах, из дин гучадаккхар доацарг хьахайт укхо, из дин гучадаккхар дац яхар да из. فاعلم أن الكفر له أنواع وأقسام تتعدد بتعدد المكفرات، وقد تقدم بعض ذلك. Хьона халахьа, керастала доакъош да хьона, керастал декъалуш дола доакъош да хьона, доакъош да хьона цун. Уж керасталаш декъалуш да хьона, декъалуш дукха хьахулаш да уж. Из керастал дар дагарлуш, дагардаларца царна долаш да из, несколько численности цар, из керастал хьахулаш дола хӀамаш, уж дагардаларца царна, уж хӀамаш хиларца царна керастал ший доакъош долаш да хьона. وقد تقدم بعض ذلك, царех цхьаццадараш вай дийца дийцар. وكل طائفة من طوائف الكفر فلا بد أن يشتهر عندها نوع منه. ТӀаккха вӀалла хала заргдоацаш, хӀара керастал деш йола тоабашта юкъера, цхьан тоаба юкъе, хала заргдоацаш, цу керасталах цхьа дакъа да хьона царна гарга гӀордаьнна, царна юкъе распространённый. ХӀара керастал деш нах тайп-тайпара ба-кх, кераста къамаш тайп-тайпара да. ХӀара къама юкъе цхьа керастал хул хьона, йоах цо, обязательно, цунца из геттара из керастал дий, дукха ма дий цар керасталаш, но именно из керастал царна юкъе чӀоагӀа даьржа, чӀоагӀа гӀордаьнна, распространённый. ولا يكون المسلم مظهرا لدينه حتى يخالف كل طائفة بما اشتهر عندها. Бусалба сага ший дин гучадаьккхарг хилац хьона, цу хӀара тоабе, царна гарга, царна юкъе даьржа долаш дола керастал дий, цу керастала, именно цу керастала, царна юкъе чӀоагӀа гӀордаьнна латташ дола керастал, цунна духьало яллалца, бусалба сага ший дин гучадаьккха ва алац хьона. ويصرح لها بعداوته والبراءة منه. Цо цу тоаба дӀагучадаккхалца ший моастагӀал дерги, цу хӀамах ше цӀена волги. Цар деш да именно цу керасталах. فمن كان كفره بالشرك فإظهار الدين عنده التصريح بالتوحيد أو النهي عن الشرك والتحذير منه. ومن كان كفره بجحد الرسالة فإظهار الدين عنده التصريح بأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعوة إلى اتباعه. ومن كان كفره بترك الصلاة فإظهار الدين عنده فعل الصلاة والأمر بها. ومن كان كفره بموالاة المشركين والدخول في طاعتهم فإظهار الدين عنده التصريح بعداوته والبراءة منه ومن المشركين. ТӀаккха Нагахьа санна ширк даьржа моттиг яле нагахьа санна, наха юкъе чӀоагӀа ширк преобладать деш, чӀоагӀа именно ширк даьржа, пайхамара заман чу хиннача санна, صلى الله عليه وسلم, ширкаца хинна дукхагӀа йолаш проблема, масала, цхьан наха юкъе, масала, хилча, дин гучадаккхар да хьона, цига Ӏа тавхьид гучадаккхар. Хьай дин открыто хьо леладеш ва маца оал, хьай тавхьид Ӏа гучадаьккхача, ширк ма де аьнна Ӏа аьлча, ширках нах предостерегать беш хилча, Ӏа из ма де, из мегаргдац яхаш, цу хӀамах нахьи деш, нах АллахӀ цаӀ вара тӀа тӀабехаш, хьо вале нагахьа санна, из да хьона цига дин гучадаккхар. Именно ширк цига даьржа моттиг из яле. Нагахьа санна пайхамара, صلى الله عليه وسلم, элча хилар харц деш, из признать ца деш дола керастал даьржа дале, чӀоагӀа именно из да даьржа чӀоагӀа наха юкъе, масала. Дин гучадаккхар да хьона, цу саго дин гучадаккхар оал хьона, цо Мухьаммада رسول الله صلى الله عليه وسلم, из АллахӀа элча волга цо гучадоаккхаш из вале, нах цу хӀаман тӀехьа цунна тӀехьа барза аьнна, нах из тӀабехаш из вале, из да хьона гучадаккхар, хӀана аьлча из керастал чӀоагӀа даьржа дар. Наха юкъе ламаз полностью дитар даьржа дале, полностью ламаз дита а дита, ламаз деш бац нах вӀалла. Из именно из керастал чӀоагӀа цига даьржа дале, тӀаккха дин гучадаккхар оал хьона, цига ламаз хьадари, цу ламаза нах тӀабехари, цига амар дари цу хӀаман тӀа. Цу хӀаман тӀа къахьегар полностью открыто. Нагахьа санна керастал даьржа дале наха юкъе, кераста наха тӀаувттарца царна, царна мутӀахьа хилара дӀакӀалсувцаш нах, дин гучадаккхар оал хьона, царна моастагӀал гучадаккхарца царна, царех цӀенвалар гучадаккхарца царна, цар леладеш керастал, цу кераста нахагӀи, хьай моастагӀа волга, хьай царех цӀена волга Ӏа гучадаккхар дий, из да хьона цу мо метте именно дин гучадаккхар. Цудухьа хӀанз тӀехьа яьхка йола заманашкахьа демократи, конституци, кераста наьха законаш даьржад. Из да чӀоагӀа, хӀанз эггара чӀоагӀа преобладать деш, полностью хьукам дӀадаккхарца царна элчан, АллахӀа хьукам, عز وجل. Цудухьа цун хьукам дӀадаккхар, из геттара чӀоагӀа даьржа да. Из доацаш кхыдола кераста наха тӀаувттар яхаш дола керастал даьржа да. Из хьо гучадоаккхаш веце, хьай царца керастал даь волга, хьай цар моастагӀа волга, шарӀан тӀа нах тӀабехаш хилари, цу хӀаман тӀа, из цу хӀаман тӀа хьо къахьегаш хьо вале нагахьа санна, хьай дин гучадоаккхаш ва хьо. Веце нагахьа санна дин гучадаьккха ва ала цу метте хьо маьждиге ухар аьнна. وبالجملة فلا يكون مظهرا لدينه إلا من صرح لمن ساكنه من كل كافر ببراءة منه، وأظهر له عداوته لهذا الشيء الذي صار به كافرا وبراءته منه. ТӀаккха хӀанз лоацца хьааьнначул тӀехьагӀа, одним словом аьлча, сага дин гучадаьккхарг хилац хьона, цо шийца бахаш бола, цо из вахаш йола метте, местностера кераста нах бий, цу кераста наха цо ший цӀенвалар хьагучадаккхалца, цо царна моастагӀал дӀагучадаккхалца, цигача бахаш бола нах, цар керастал деш дола хӀама дий, именно чӀоагӀа даьржа дола керастал. Царна из моастагӀал, цу хьай цӀенволга из хӀама хьагучадаккхалца, бусалба сага дин гучадаьккха ва аьнна алац. ولهذا قال المشركون للنبي صلى الله عليه وسلم. Цудухьа мушрикаша пайхамара заман чухь пайхамарга аьнна хиннадар-кх цар, صلى الله عليه وسلم, пайхамара даь-вешийга аьннадар цар Абу ТӀалибага: عاب ديننا وسفه أحلامنا وشتم آلهتنا. Цар мишта аьннадар, ший дин леладайта. Хьай дин леладе, оаха хӀама яхац хьога, аьнна ма хиннадий цар цунга. ТӀаккха царна ца дезаш хиннар малагӀа да, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цар укхаза аьннар фуд: тха дин, даь-вешийга йоах цар, дӀасоцаве из яха ха я из. Тха дин яппараш ю цо. Тха хьаькъалаш Ӏовдалду йоах цо, тхо Ӏовдалду йоах цо. Тха даьлий царна яппараш еш ва из. Царна яппараш ца еш, цар даьлех хӀама ца оалаш, шо Ӏовдала нах да, шун кхетам, хӀама Ӏовдалда шо, аьнна, царга ца оалаш, цар дин яппараш ца еш, шийга да ший дин леладеш лелаш йолаш варий из? Вацар, ший дин гучадаккха дезаш ва из. Ший дин гучадаккха дезаш ва из, ший дин гучадаьккхад цо, ший даккха дезаш беса. Цул тӀехьагӀа дӀайолаеннай геттара чӀоагӀа балаш, испытанеш тӀаккха чӀоагӀа дӀайолаеннай. Цу заман чухь царна новкъа хургдолаш дола хӀама, царга юкъе эггара чӀоагӀа даьржа дола хӀама пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший ма дарра, ший долча беса хьагучадаьккхад. Царна цунна духьал дола хӀама. وقال الله تعالى, АллахӀа йоах: قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. Да ала, йоах, ва нах, шо нагахьа санна шекон чу дале, са дингахьа, аз хьадийна долча дингахьа шо шекон чу дале нагахьа санна, аз Ӏибадат дац шоана, оаш АллахӀ воацаш Ӏибадат мел деш йола хӀамашта аз Ӏибадат дац шоана. ХӀаьта аз Ӏибадат ду АллахӀа, шо дӀакхалхадеш долча АллахӀа Ӏибадат ду аз. Сога амар даьд, то есть АллахӀа амар даьд сога, со иман долаш нахах хила аьнна. Иштта да ала царга, йоах. То есть хьай дин дӀагучадаккха, йоах пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа ясно, белгала. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Хьай юхь дин дӀаоттаде, хьай дин дӀаоттаде. Масса дола динаш, харц мел долча динах дӀа а тайжа, цӀена долча исламага тайжа волаш, цунга вирза волаш, хьай юхь дин, АллахӀа дина тӀа дӀаоттаде. Хьо ма хилалахь ширк дечарех, мушрикинех ма хилалахь. АллахӀ воацаш кхыдола, АллахӀ воацачунга кхайка ма кхайкалахь, АллахӀ воацачунна Ӏибадат ма делахь, хьайна пайда ца беш, хьайна зе ца деш дола хӀамашта. Ӏа нагахьа санна из дойя, тӀаккха хьо зулам дечарех хургва хьона, йоах АллахӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха массадола адамага доагӀаш да ер, умматага доагӀаш да ер къамаьл цунга аьнна дола хӀама. فأمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم أن يقول لهم: يا أيها الناس، إلى آخره. أي: إذا شككتم في الدين الذي أنا عليه، فدينكم الذي أنتم عليه أنا بريء منه، وقد أمرني ربي أن أكون من المؤمنين الذين هم أعداؤكم، ونهاني أن أكون من المشركين الذين هم أولياؤكم. АллахӀа ший пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, амар даьд, цунга дӀаала аьнна цу нахага, цу кераста нахага. Ва нах, аьнна, дӀадоладелар-кх аят, قل يا أيها الناس, аьнна, Ӏочакхдаллалца. Иштта дӀаала аьнна амар даьд АллахӀа. МаӀан фуд, шо нагахьа санна шек дале са дингахьа, цу аятагахьа ловш дар, шо са дингахьа шек дале, аз леладеш дола ислам, са дин, цунгахьа шо шек дале, шун дин дий, оаш леладеш дола, со цунах цӀена ва шоана. Сога АллахӀа амар даьд иман долаш нахах хила аьнна. МалагӀа иман дола нах ба уж? Шун моастагӀий болаш бола иман дола нах бий, царех, царна юкъера хила аьннад сога АллахӀа. Сога нахьи даьд ширк дечарех ма хила аьнна. МалагӀа кераста нах, ширк деш бола нах ба уж? Шун новкъостий болаш бола. То есть кераста нахага шоана новкъостал деш бола, ширк деш бола нах бий, шо мушрикаш. Шох ма хила аьннад сога. Шоана царна моастагӀал леладеш бола иман дола нах бий, царех хила аьннад сога, аьнна, дӀаала царга, йоах. Оаш леладеш долча динах со цӀена ва шоана, аьнна. وقال تعالى, цхьаькханахьа йоах АллахӀа: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد، إلى آخر السورة. ДӀаала, йоах, ва кераста нах, аз Ӏибадат дац оаш Ӏибадат деш йола хӀамашта. Е шо а дац Ӏибадат деш аз Ӏибадат деш волча АллахӀа. Иштта дӀачакхдаллалца قل يا أيها الكافرون яха сурат да-кх ер. ТӀаккха тӀехьара لكم دينكم ولي دين. Шун шоай дин да, сона сай дин да, аьнна, чакхдоалаш сурат. Цудухьа укх аятагахьа дӀагучадаьккхад белгала ший дин пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьалеладаьд цо Ӏеш. ХӀана аьлча дӀагучадаккха деза царна, хьайла цар долаш дола хӀама моастагӀал. فأمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم أن يقول للكفار: دينكم الذي أنتم عليه أنا بريء منه، وديني الذي أنا عليه أنتم براء منه. والمراد التصريح لهم بأنهم على الكفر وأنه بريء منهم ومن دينهم. ТӀаккха АллахӀа элчанга амар даьд, صلى الله عليه وسلم, кераста нахага дӀаала аьнна, шун дин оаш леладеш, оаш хӀанз леладеш дола, шо шин тӀехьа долаш дола шун дин дий, оаш леладеш дола. Со цунах цӀена ва аьнна дӀаала, аз леладеш дола сай дин дий, шо цунах цӀена да аьнна дӀаала. Аз леладеш дола динах шо а цӀена да. Ловш дар фуд, царна дӀабелгалдаккхар да хьона, уж керастал тӀехьа болга. Цар леладеш дола керастал долга, уж керастал тӀехьа болга. Уж кафираш болга царна дӀабелгалдаккхар да хьона. ТӀаккха ше цӀена волга царех, цар динах. فمن كان متبعا للنبي صلى الله عليه وسلم فعليه أن يقول ذلك، ولا يكون مظهرا لدينه إلا بذلك. ТӀаккха пайхамара тӀехьаваьрза волча сага, صلى الله عليه وسلم, цу сага тӀехьа да-кх из цо дӀаалар. ТӀаккха дин гучадаьккхарг хилац из цу хӀаманца мара. ولهذا لما عمل الصحابة بذلك وآذاهم المشركون أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالهجرة إلى الحبشة. Цудухьа пайхамара асхьабаша цу хӀаманца Ӏамал хьае болабенначул тӀехьагӀа, из дин царна дӀагучадаккха дезарг, аяташ Ӏодессача, из дӀагучадаккха дезарг, из Ӏамал хьае езаш хьаэттачул тӀехьагӀа, цу асхьабаша Ӏамал хьаяьча хана, царна мушрикаша зе даьча хана, кераста наха, пайхамара царга амар даьд хьона, йоах, Эфиопе хӀижрате дӀагӀо аьнна, Хьабаши мехка. ولو وجد لهم رخصة في السكوت عن المشركين لما أمرهم بذلك إلى بلد الغربة. Нагахьа санна царна цхьаккха тайпара цхьа выход а даккхой цунах, цхьа аьтто корайоагӀаш яларе пайхамара, صلى الله عليه وسلم, царна яла йиш йолаш асхьабашта. Цу мушрикашта хӀама ца оалаш царга уж бат аьнна, валлахӀи, цига уж алаш Ӏе йиш йолаш хилча, цига цхьа аьтто корайоагӀаш хилча, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, царга амар дергма дацар, йоах, кхыча мехка, наьха мехка дӀагӀо аьнна. Из доацандаь, дӀагучадаккха дезаш доландаь, мегаргда шоана совца, шоана бахьар боккха бала ба, шоана дукха пыткаш латт, шортига шоаш чухьнахьа цӀагӀа леладе, кхы гучадаккха дезац шоана, аьнна, аьннадац царга. ХӀижрат де аьннад царга, но шоай дин гучадаьккха леладе дезаш хиннад. وفي السيرة أن خالد بن الوليد رضي الله عنه لما وصل إلى العرض في مسيره إلى أهل اليمامة لما ارتدوا قدم 200 فارس وقال. ТӀаккха сиратагахь доагӀа-кх, Халид ибн Валида, رضي الله عنه, из дӀакхаьчача хана Ӏирд яхаш йола моттиг я, Ӏирд оал цох, ГӀирд оал, или же Аль-Ӏирд аьле оал цох. ХӀанз укх тӀа латташ да Ӏирд аьнна да. Ӏирд яхаш йола моттиг я, Ямама яха моттиг. Ямама да, Мусайламатул-Каззаб, из хьаараваьнна йола моттиг. ТӀаккха цига дӀаводача хана Халид ибн Валида, رضي الله عنه, цу цига болаш бола нах муртадаш хиннача хана, дина юхакхийттача хана, 200 говра баьри хьалхаваьккхав цо, всадник хьалхаваьккхав цо. ТӀаккха: وقال: من أصبتم من الناس فخذوه، فأخذوا مضجعه في 23 رجلا من قومه. ТӀаккха шоай нагахьа санна наха тӀакхоаче хьалацалаш аьннад Халида, хьалацалаш аьннад, дӀабахийтачул тӀехьагӀа из аьнна, МуджаӀа яхаш вола саг лаьцав цар, вийцавар-кх из, МуджаӀа ибн Мурара яхаш вола саг, аль-Хьанафи, Хьанафи тайпанах волаш, цу Ямаматера, аьлашта юкъера, ший тайпа юкъе аьлашта юкъера волаш. ЛерхӀаме саг хиннав из. ТӀаккха цунца царна 23 саг волаш, царна юкъе МуджаӀа волаш, лаьцаб уж. فلما وصل إلى خالد قال له: يا خالد، لقد علمت أني قدمت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فبايعته على الإسلام، وأنا اليوم على ما كنت عليه أمس. Ва Халид, аьннад цо, из дӀакхаьчача хана, тӀаккха из МуджаӀа уж берригаш дӀаболабаьчул тӀехьагӀа Халид волча хьаболабича, Халидага аьннад цо: ва Халид, аьннад цо, хьона хов-кх, аьннад цо, со пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, дийна волча хана, из волча хьа а вена, цунга аз бусалба дина тӀа байӀат еннаяр, присяга еннаяр хьона аз. Со тахан селхан сай хиннача хӀаман тӀа ва хьона со тахан а. То есть керастал даь дац хьона аз яхар да из. Со селхан хиннача дола хӀаман тӀа ва хьона тахан а. Со дийна волча хана присяга енна ва хьона ислам тӀа, бусалба дина тӀа. فإن يك كذابا قد خرج فينا فإن الله يقول: ولا تزر وازرة وزر أخرى. Нагахь тхона юкъе из оапаш бувцаш вола саг из, из Мусайлама, из Каззаб, из гучаваьннавар аьнна, АллахӀа ма йоах: къа деш вола саго кхычун къа дӀахьоргдац аьнна. Къа деш вола саго, къематдийнахьа ший къа а дахьаш хьавоагӀаш вола саг, грешник, цо кхыча сага къа дӀахьоргдац ма йоах. То есть хьанз даь къа укхо дӀахьоргдац. ХӀара ва ший-ший къиношта жоп дала дезаш волга хьахайташ. Иштта ма йоах АллахӀа, аьннад цо, то есть цо даь долаш дола керастал цунна дӀадахьа дезаш мишта ва со, со мишта ва цунна отвечать де дезар яхар да цун из. فقال, Халида аьлар тӀаккха: يا مضجعة، تركت اليوم ما كنت عليه أمس. Ва МуджаӀа, аьннад цо, селхан хьай хинна дола хӀама тахан дитад Ӏа, аьнна. وكان رضاك بأمر هذا الكذاب وسكوتك عنه وأنت أعز أهل اليمامة، وقد بلغك مسيري، إقرارا له ورضاء بما جاء به. Хьо раьза хилар дий, аьннад цо, е харцо ювцаш вола, е Мусайлама, е оапаш бувцаш вар. Укх сага балха хьо раьза хилар, хьо Ӏа молчать дар дий, хьа баге дӀакъовлар. Хьо Йемене, хьо Ямаматера болча наьха ахӀлашта юкъера хьо сий долаш а волаш, цхьа чӀоагӀа лерхӀаме волаш. Ма вий хьо, аьннад цо. Хьога хьакхаьчадар, аьннад цо, воагӀаш латташ варг. Хьона ха а ховр, аьннад. Хьо сацар дий, аьннад цо, хӀама ца оалаш. Из да хьона, аьннад цо, Ӏа мукъарло дари, хьо раьза хилари, цо денаш дола из харц хӀама дий, цу хӀаман хьо раьза варг хьахайташ да хьона, аьннад, хьа молчание, хьо баге дӀакъайла хилар цигача. فهلا أبديت عذرا وتكلمت فيمن تكلم. Ай, бехказло йоалаяь ялар-кх Ӏа, гучаяьккха ялар-кх Ӏа, аьннад цо. Йистхиннараш бараш бий, цун духьал йистхиннараш, Мусайламан духьал йистхиннараш. Царна юкъе йистхинначарех валар-кх хьо, цун духьал хӀама аьнначарех. فقد تكلم ثمامة فرد وأنكر، وتكلم اليشكري. ТӀаккха Сумама яхаш вола сахьаби ва-кх, رضي الله عنه, из йистхиннав хьона, аьннад цо. Цу МуджаӀага йоах Халида. Сумама йистхиннав, цо духьал яьй, инкарло яьй Мусайламана. Яшкари яхаш волчо, Яшкари яхар Ӏумайр ибн ДабиӀ аль-Яшкари яхаш ва из. Из Ямаматера, иштта аьлашта юкъера аьла лоархӀаш саг хиннав. Дин къайлагӀа леладеш, ислам цига вохьа ца вохьаш, цул тӀехьагӀа Халида дӀа а кхийтта, иштта моттиг хиннай цун ер. Ну, из йистхиннав хьона, аьннад цо, цо инкарло еш моттиг хиннай. Иштта Ӏа хьай бехказло гучаяьккха ялар-кх Ӏа, аьннад. فإن قلت أخاف قومي فهلا عمدت إلي أو بعثت إلي رسولا. Хьай нагахьа санна Ӏа яхе, нагахьа санна со сай къамах кхераш ва, ай, сога тайжа валар-кх хьо, аьннад Халида, сога тайжа валар хьо, со волча хьатӀавена валар хьо, е со волча цхьа геланча хьо вайта валар Ӏа, посланник вайта валар Ӏа. فقال МуджаӀас йоах тӀаккха: إن رأيت يا ابن المغيرة أن تعفو عن هذا كله. ТӀаккха МуджаӀас йоах Халид ибн Валидага: ва ибн МугӀира, йоах, нагахьа санна хьо сона къинтӀера воаларе, аьннад, хӀанз укх мел долча хӀаманах. فقال Халида аьлар: قد عفوت عن دمك, со къинтӀера ваьннав хьа цӀенах, хьа цӀий дий, цунах къинтӀера ваьннав со, аз вугвац хьо. ولكن في نفسي حرج من تركك. Бакъда са дег чухьа, сона чухьа дий, готтам я, аьннад, хьо аз витарах. Хьо вуц вужа аз витарах готтам я сона, цхьа стеснени я сона чухьнах. Но аз вут хьо, аьннад цо. СубхьаналлахӀ, пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, байӀат даьча сагага йоах цо из. ХӀана? Цу юкъе из нийсвенна, ший инкарло, ший раьза воацилга вӀалла цо гуш ца даьккхар хӀама бахьан долаш. وسيأتي في ذكر الهجرة قول أولاد الشيخ Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба, цун тӀехьенах болаш бола Ӏаламнах, цун дезалах болаш бола Ӏаламнах, цар дош тӀехьа ӀодоагӀа дувцаргда вай хӀижрат дувцача метте. Малагӏа дар из? إن الرجل إذا كان في بلد كفر وكان يقدر على إظهار دينه عندهم. Нагахьа санна саг кераста мехка вале, из ший дин гучадаккха низ кхоачаш вале царна гарга. Гучадаккхар аьлар-кх вай, мишта хила дезаш да тхьовра. Иштта гучадаккха из низ кхоачаш вале, ويتبرأ منهم ومما هم عليه. Из царех, цар леладеш долча хӀаманах цӀенвала цун аьттув болаш бале. То есть открыто царех цӀенвеннав аьнна, из вӀаштӀехьа цун доаллаш дале. ويظهر أو يظهر لهم كفرهم وعداوته لهم. Е царна, цу кераста наха цар леладеш дола керастал дӀагучадаккха низ кхоачаш из вале. Царца моастагӀал де из низ кхоачаш вале. ولا يفتنونه عن دينه لأجل عشيرته أو ماله. Из фитнате цар ца вуге, то есть испытать цар из ца вуе ший динах юхаваккха аьнна, цун тайпа бахьанца, цун рузкъа бахьанца, уж хӀамаш бахьанца. فلا يحكم بكفره إلى آخره. Ӏочакхваллалца дӀахо дувцаргда вай из кхы, цу сага из кераста ва аьнна алац хьона, йоах. ХӀана аьлча ший дин гучадаккха аьттув болаш ва из. والمقصود منه, цо ловш дар фу да хӀанз Ӏодувцаш долча къамаьлах: أن الرجل لا يكون مظهرا لدينه حتى يتبرأ من أهل الكفر الذي هو بين أظهرهم. Саг дин гучадаьккхарг ва аьнна алац, гучадаьккхарг хилац, из керастал деш болча нахах хьацӀенваллалца, ший царна юкъе вахаш бола кераста нах бий, цу кераста нахах из хьацӀенваллалца, цар леладеш дола, царна юкъе чӀоагӀа даьржа дола керасталах. ويصرح لهم, царна цо дӀабелгалдаккхалца, بأنهم كفار, уж кераста болга, уж кафираш болга. وأنه عدو لهم, уж ший царна моастагӀа волга. Со моастагӀа ва оаш леладеш хӀама. فإن لم يحصل ذلك لم يكن إظهار الدين حاصلا. Нагахьа санна из хӀама хьахинна деце, хӀанз вай Ӏодувцаш дола хӀама, из дин гучадаьккхар хьахинна дац цунна, йоах. Дин гучадаьккхар хьахинна дац цунна, хӀанз вай Ӏодувцаш дола хӀама цо хьа ца дой. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.